Ihi, atmaten msefhamen di tmanya yid-sen d akken azekka-nni mi ara d-irzu Tteryel ɣur-sen, taqcict ur s-d-ttalday ara tawwurt, iwakken ad tt-teḍfer arma tejleb-d ɣer lḥara. Ad teɣli imir-nni ɣer tesraft i as-d-heggan. Din din, ad s-ceɛlen timest ad temmet. Azekka-nni, yuli wass, tewweḍ-d tmeddit. Ha-tt-an Tteryel yettfuru uqerruy-is, tuɣal d tazeggaɣt si zzɛef. Tezzi tenneḍ, tjelleb ɣef ṣṣur n uxxam, tjelleb srid ɣer lḥara. Teɣli imir-nni ɣer tesraft, teqqar-asen: "Ttxil-t, surfet-iyi, ur as-d-ttɛawadeɣ ara i temsalt-agi." Maca arrac-nni ur ttuminen ara. Rran-as srid isɣaren ɣer tesraft-nni, ceɛlen-as times armi terɣa dinna. Mi texsi tmes-nni, nnan-as i weltma-tsen: "A weltma, tura ad teddmeḍ iɣiɣden-agi, ad ten-tesmireḍ ɣer wasif. Ɣur-m ha, ad ten-tesmireḍ ɣef yiri n wasif. Nenna-d ad ten-tesmireḍ ɣer daxel n wasif, ad ten-awin waman." Taqcict tɛemmer-d iɣiɣden-nni, tewwi-ten ɣer wasif. Maca mi tewweḍ, ur texdim ara ayen i s-d-nnan watmaten-is, imi teɛdez ad tṣubb ɣer wasif ad ten-tesmir. Tesmir iɣiɣden-nni ɣef yiri n wasif. Tuɣal ɣer uxxam. Mi tɛedda dinna, tettu tin texdem. Twala amejjir-nni, tenna-yas: "Ccah a Ṛebbi, ecc i tmejjirin-a, limer ad tawiɣ ad xedmeɣ yis berkukes." Ur tezzi ur tenniḍ, truḥ tekkes-it-id. Tesseww-it d ad yafeg amzun d agḍiḍ amecṭuḥ. Akkenni kan, alammi ruḥen di sebɛa yid-sen. Tufa-d iman-is weḥd-s. Terra-tt i yimeṭṭawen. Ur teẓri amek ara texdem di tmurt ur tessin. Tufa-d iman-is iman-is kan weḥd-s. Tezzi tenneḍ, tenna-yas: "Ihi tura, anda llan watmaten-iw ilaq ad ten-awḍeɣ." Ula d nettat imiren terna taɣenǧayt n uberkukes-nni, tuɣal d tagḍiḍt, tufeg ula d nettat. Tufa-d iman-is d timqerqert ɣef yiri n tala. Zrin wagguren, rsen-d sebɛa yefrax ɣer yiri n tala-nni. Bdan ttmeslayen, armi teḥṣa temqerqert-nni d akken d atmaten-is. Myeɛqalen i tmanya. Cwiṭ kan akkenni, terza-d tmeṭṭut n sselṭan i yellan di